Molitva svetog Jovana Damaskina. Rasejani moj saberi, Gospode, i iščupaj iz srca moga svaki zaokoren. Kao Petru podari i meni pokajanje, kao cariniku uzdisaje, kao bludnici suze, da bi te dozivali. Pomozi mi, od rđavih pomisli me izbavi, jer bezakonja moja ustaju na mene kao morski talasi i pomisli moje potepaju me kao lađu na pučini. A ti me uputi, Gospode, pokajanjem u tiho pristanište i spasi me, jer silna me je tuga obuzela zbog nemoći mog uma i protiv svoje volje trpim promene koje me snalaze, kolebanja bure i brodolome. Radi toga ti vapijem, bespočetna Sveta Trojice, pomozi mi i uvedi me u sigurno pristanište dobrih misli i osjećanja. Amin.